thakni salo nokha gurumma bai tei wana masingsa nokhawo pohorangai kaitoni sajla jomoi tike phainai. Nokhani shimi binishwari rokno rohori shimalung rokni beba kuthi rokno bo besarnai. Bekring rok beba haino hai jurana bainai tei mang rok bo haino hai kuthang ungoi busa bainai. Bebak joto kaham samung tei bebak hamya samung rok Subrayungni singgasonni buskango nugjak bainai. Bijab rok bebak khulugjak bainai. Kotor chikon joto no kaisake Subrayungni singgason buskango mabusa bainai. Sak ni samung klai tuino bos bo thumjagnai. Sak ni hik no hor bai songui kobun buri no hik songnai khoroksa busai. Rangri tongibo kurirok non chubaya sak tong thoke tongnai khoroksa borok.
sak tongthok tui tongnai khoroksa bufa khoroksa tongmung hamya tongnai burui takjak mutai no khulumnai tei borok ni lama no korinai khoroksa borok langmani bijabo je borok ni mongkoroi borok bebakno horni hakor kuthugo khiklai jaknai je hakor ni hor abotei paiflaiya aro chiri khogoimang matongnai langmani bijabo khuluk jaknai gebel borokno kaitorni kokthai fandanai tei borokno kothoma kaham sanai khoroksa borok sakni ajimung kisafano kaitorni thani kubang khiya pharnai tei kaitorni kokthai tu himnai khoroksa burui kurui borokno chubanai tei kaitorni kokthai no sawoi elembagni kokthai ti tongnai khoroksa borok kaitorni koknawi buka firogui subrayung no mothangnai hnei yachaknai khoroksa burui kothoma kahamno sana bagui sakni langmano phano ruwi mannai khoroksa borok kwthang tongphru kaitorni kokthai tui tongnai tei kaitorni lama tui himnai bebak borokno mol brum paiflaya tongthayo tlangjaknai langmani bijabo je borokni mung tongnai borokni bagai chukno hani duglam phiok rujaknai
abukni simi wanama kirima duku kosto orotei manggalak. Orotei jolimung naislilaimung walaimung tongna nanglak bebagono khaksangoi tongthogoi tongoi mannai.